Intant guardi inavo sün üna vita da 80 ons chi nun es stat uschè simpla, ma fich interessanta e fich intensiva. Ella es dafatta dir fich richa dad impreschiuns e da contacts e da vistas dal muond ed uschè inavant. Üna bella scrittüra, Sar Jacques. El ha invlidà da far sü ün segn da dumonda. Persona non grata segn da dumonda. Perche cha propi persona non grata, sco ch'el vaiva dit svess ün jada, nun è'l gnanca pü uschè, no? Ma tar tscherta glieud bain e tar tscherta glieud brich. Tar tscherta glieud, da tscherta glieud vegn acceptà, crai, da quels chi han avuonda simpatia per me. Sco eu per els eir. Quei es vicendaivel. Il contra contrapol füss l'antipatia e da questa es Ah, quai da eir questa eir vicendaivel. Sì, sì. Hai quei eir vicendaivel. Io semada ni giaiva dad ün chi nu til veva gugent, ma io til n'he uschè gugent, ma ella mai brich. I dà schon motivs, perche cha tschertadüns nun han uschè gugent a Jacques Guidon. Eir cun 80 daja nempe robas ch'el nu po simplamaing na acceptar e perquai fa'l alch cunter, perche cha'ls sensibels ston far opposiziun, tenor el. Na. Pigliain sco exaimpel quist cirescher, l'unic cirescher da Zernez, ün vegl cirescher immez il vegl quartier da Runatsch, süll'ultima parcella restada vöda dessa gnir fabrichà. Il cirescher es veramaing be sco ün simbol dad üna resistenza cunter üna surfabricaziun smesürada, in chi nu fa da bsögn. E punto per mantgnair quist löet da bellezza qua tanter las chasas veglias, las chesas veglias, il chastè suot las baselgias, füss puchà da demolir quist ambiaint qua. Uossa ha il pövel da Zernez da tour posiziun. Chi s'impromettel? Ma eu speresch cha la radunanza metta ün signal per far üna fin a quistas tentaziuns da metter suot beton e quadrels etc. ün dels plü bels lös da Zernez. E que vess d'avair ün effet sün tuot l'Engiadina, cioè tuot els la populaziun badess uschè nu po que ir inavant. El gess quasi il cireger da Zernez pudess star sco simbol per üna resistenza cunter surfabricaziun smesürada quai ch'el ha adüna cumbattü. Sì, propo. Manià da cour. Mettere poi in maisdà. Al resultat da la radunanza revgnin amo. Intant fa Jacques Guidon quai ch'el fa propa da tuot cour, seis purtrets, in quist cas üna varianta ch'el fa be d'inrar. I para be dus müraders chi lavuran, Walter Moritz güda, perche cha la lavur es greiva e Jacques Guidon es cuntaint da pudair as concentrar be sül purtret, sch'el non gniss uossa güsta disturbà da dumondas. Purtrets in Malta? O co nomnan el quai? Hai? I dess da dar üna smoltada, per uschè dir. Ma i dis, i nu's po be dar üna smoltada, i dis da far attenziun, nu chi's dà üna smoltada natüralmaing. Perche che cur cha que ha lià giò, alura nu's po plü far inguotta landervia. Alura es po que giusta cun ün purtret, uschigliö sün tailo, quella as po pitturar suraint. E quist as po alura far cun cun mehanica, cun cun quist qua. Punti marteu. As po lavurar ah, la maschina, cun scalpels, ma na bler plü. E lura differents structuras magari. Vezza qua per exaimpel quist qua füss trid. Quist es mincha cas foss aint in quista surfatscha, pareva, paresa mai. I daman scha vezza quist foss, possa il prüm plü da tuot limar davent, quai cundiziunescha schi n'è da da limar davent eir in oters lös. Schi debba meglder da ponderar uossa fingià chi nu s'ha da eliminar da mamma sa bler. Precis. Wo, wo spülier con ün stratsch? Ah, che va bain uschè. E uossa esa da far inavant, vetta per vetta, structura per structura, e lura es eir be la prüma etappa a fin. La molta sto süar sur not, pür plü tard survain il purtret sia fuorma definitiva, cur ch'el til piglia nanprò darcheu per dar culur. Ma hast quei er ün po imprais oder che? Na. Tu svessa? Sì, sì. Ün bun mumaint per ans dedichar ad ün'autra actività da Jacques Guidon. Anzi, ad ün pêr da sias bleras activitats. El pittura, disegna pro eir bler, el fa caricaturas amo adüna ed ha fat bleras per la revista satirica Il Chardun, l'organ da l'opposiziun in Engiadina. Quel daja dal rest amo adüna il Chardun online cun contribuziuns eir da Jacques Guidon. Els veva engaschà cun corp ed orma cunter las ovras electricas per exaimpel la surfabricaziun cunter la via rotlonta tras il Vereina e per il rumantsch. El es zeppà süls peis ad ün o tschel dals pussants ed es dvantà per quels la persona non grata apunta. Jacques ha eir scrit bler istorgias e teaters, ün multitalent, ma quai po esser eir ün pantizi. Quista ce n'hem sparpaglià talmaing, no? Es stat stat üna cundiziunà tras meis impegn in general, i mancheva da qua e da là e da là e alura n'haja cret, ma qua stainsa güdar poch il gios e perquai n'haja fat quists mansters laterals in üna maniera. Quest sparpaglià natüralmaing eir forzas e ha dovrà daplü substanza. Chi füss gnü stata bün d'üna sparta, suletta magari. Ma quest uschè, quest la la ipoteca da qualchün chi ha üna, due o almain duos talents, no? Quel es sco ün asen tanter duos tocs fain. Paul Flora ha fat üna caricatura fich bella, chi pudessan forsa muossar davo amo da quista situaziun ambivalenta. Dal talent tanter tanter o dal individuum tanter ils duos talents. Sì, dis adüna qua qualchün chi picha sülla rain, mai a mai. Perche negligiast tü a mai? Id es sün tschella spatla es l'oter chi chi clocca. Quel chi vegn caricà dal caricaturist nu vegn adüna davent bain, ma che voul quel far, scha tschel ha il pinel fingià aint in man? Guarda bod ora sco scha quai füss amo ün tip tuot in uorden. Quist qua? Ma quai nu poss eu dir. Verene è amo bain. Questo dir oter, sa? Il caricaturist è uschigliö ün. Ah no, quai nu nu va sü. Aspetta. Dà quels trics natüralmaing cul temp già alura üna tscherta rutina, no? Ma che d'eira ussa quella puolvra? Quist sal. Sal. Quel tschütscha sü il liquid e alura dà quei effets tuottafat interessants. Muoss güsta qua, sì. Vezza. I van tschercher ün, ah qua sun qua sun. Quist es ün bun mez per per far. Perche nu tachi üna chandaila? Na, quai dà alura tscherts effets. Hai la natüralmaing il liquid nu tacha alura. Ma i dà que vivifichescha minchatant fich bain las robas. Sarà schon, ha? Somaglia ün tic. Sch'el uossa scu ch'eu n'ha pretais avant, es restà qui a Zernez, as pudess eir dafatta dir el es restà ün pa pichà qui a Zernez o tachà. Ma Perche ch'el sco artist per exaimpel es güst uschè bain pudü ir in üna cità ingio cha l'artist forsa vess dapü impuls. A quei in mincha cas. E schi eu n'ha cret üna vouta che quai saja l'unic pussibel lö da resonanza, l'Engiadina forsa. Impè giainsa sco artist visual. Füss stat meglder da viver in üna cità, almain per as far ün nom e fabrichar sü alch e lura magari tuornar. Ma eu n'he gnü qua, m'ha resentì quist esser rumantsch cun oblig da star qua. Forsa es quai stat üna üna fossa decisiun o üna illusiun eir o ün, co lessa dir, ün cumond nun es quai stat, ma in eir nel scumond da da dad ir davent. Es stat ün, sun adüna stat tanter il frust da star qua e il gust dad ir, na? Schi, eu n'hai cumanzà a pitturar simplamaing, n'hai pensà hai, provar, avair curaschi. E lura es que da s'ha que dat da sai our propa la il curaint action painting l'american e vis alura pür davo veramaing. Ma schi's voul fingià cataloghisar, metter aint in ün lö, schi füss que aint là. Perche cha l'acziun es per mai fingià il plü important. Il viadi vers ün böt es plü important co'l böt svessa. Perche cur chi s'es il böt as dvainta inactiv e inactiv nun es nun es bun, na? Questa vainsa. Ma e lura sche sch'il purtret es fini, quai es eir adüna üna dumonda, cur es il purtret veramaing fini per l'artist? Schi s'ha l'impreschiun ch'el ha ragiunt il böt, sto cumanzar da prüma o co? Na, alura cumainza ün oter purtret. Schi s'ha quella tant giudizi da schmetter al güst mumaint, cur ch'el viva amo, va co til copar cun cun picculezzas, cun gnolarias, saja gnolarias. E alura es quel sco ün mumaint da grazia da savair el nun es complet, el nun es perfet, l'es bun, que basta. Ed ün tipic guidon, sch'eir fich cotschen, ma quai es pel mumaint actual e i viva. Vairamaing vivan ils giumblins, ils duos purtrets chi sun da prüma davent insembel e nu stessan gnir separats. Tipic per Guidon es la spontaneità, la creatività chi sbuorfla, chi vegn da suot sü o pütöst our da l'intern. Davent da la realità es quai mincha cas, na? Per mai es la culur, i dischan adüna perche no pitturas tü davo temas. Alura per mai es la culur tema avuonda. La culur chi chi dess vita, na? E hai, uschè inventà quist qua. Eu m'chat bain, sche pittur cun cun culurs, natüralmaing is i dà alura que cundiziunescha dad esser vaira spontan e que voul dir chi dà alura eir bler s-chart. Non è da pitturar suraint e sacrifichar minchatant üna fich bella passada chi nu chi nu funcziuna alura aint il aint il context, aint l'inter, na? E que fa mal alura. E minchatant es es uschè pitschen da da sgnair vi da que chi e lura as pittura landervia, as piglia dafatta il pinelin ün po pü fin e lura fin l'ultim savura quai da siur e lura esi lura esi pers. Schi savura da siur, lura esa pers. Alura esi pers. Alura ün'ouvra e appunto quella la il privel chi's craja da da d'avair da far qualchosa perfet. E la creatività nun es perfetta, ün'ouvra perfetta nun es perfetta, na? Schi's piglia la hai, sto esser quel chi mangia, üna vista, üna fatscha cun trats classics chi nun han talmaing ün pitschen defet. Es lungurusa. Es lungurusa. Er scha l'ha ils trats perfettamaing davo ün canon da bellezza, na, cun criteris da bellezza. Cioè quasi l'ideal. L'ideal L'ideal nun es interessant. Na, l'ideal nun es interessant. L'ideal manca la vita. Üna dumonda supplementara. Quellas s-charpas da lain, el nomna cuosps. Hai. Ils cuosps. Quai appartegna quasi proprio alla mandura da, dad action painting. No, no, quai es cundiziunà dal, dal fuond da, da beton. E guarda, quist, quist es fraid veramaing. Eu n'he amo ün pitschen atelier per stüdar, ma la prümavaira cur cha bram da pudair gnir aint a qua, scha giess be cun solita s-charpa, schi füssi fingià suot il beton. Suot terra. Il purtret in molta nun es neir amo a fin, ma la molta es sütta intant e vegn culurida. Grisch ed ocker sün ün fuond nair arcaic cun segns da la scrittüra retica, ün purtret misterius e mal declarar. Ja, l'Elsa già che fin gnüda dad explichar sia art. Ah, sì, sì. Questi domandano perché che vuol qua dire da qua. Ma pittur es adüna stut cu ch'oters decleran chi ch'el fa e chi chi vegn interpretà laint. E alura minchatant as po provar pel solit brich. Nüglia veramaing, o? Ma i vegn dit da quellas robas, na? Que dependa chi chi dess landervia. Schi dess ün chi ha üna la la babiglia, che vuol dir chi paderla gugent, chi dess magari psicolog, chi l'ha l'instrumentari da noziuns psicologicas, quel sa far interpretar aint laint robas sta be stut. Chi nu's ha ingüna idea che tip fenomenal chi es. E lura as as relativescha natüralmaing schon. Also qua stüdger aint amo ün po da quist. Ma quel chi guarda sura ha veramaing seis seis bun dret per uschè dir, dad interpretar che ch'el voul. Sì, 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 sì. E sch'el sch'el artist nu voul chi vegn interpretà suotsura, nu dess el simplamaing na expuoner o o s'expuoner. Questa es sia decisiun da da laschar far cun cun sia roba che che ch'els oters voulan. Üna vart es ch'el è bun da s'agitar per robas o O gnir nar, el es bod ir quai cuntschaint da già Sì, sì. Al vegn nar. Lura dischni, ma perche t'agitas? Lura di, ma s'agitar eir vus, lura eu da m'agitar damain. Perche cha quel chi s'agita es fingià in acziun. Quel chi quel chi s'instrafotta da tuot e nu's impegna per inguotta, quel nun es in acziun nempe. Quai es üna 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 materia negativa alura e perquai giavüscha adüna ch'oters agitan eir. E'm schlubgeschan ün po. Ah, appena fani. Questa es üna roba da caracter natüralmaing. Nu's po dir adüna ad inchün t'agita, cioè sch'el nun ha il talent, il talent o El nun ha il talent per o la s'agitar. ipoteca davart da s'agitar. Ah schi, i füss qua amo il cireger. Intant amo el qua. Ed intant el in plaina flur, forsa per l'ultima jada, perche che la radunanza cumünala da Zernez ha decis cha'l terrain possa gnir surfabrichà. Quai tot cunter vöglia da Jacques Guidon chi aveva cumbattü pel cireger, quai vuol dir per laschar la parcella sco ch'el es e cun quai eir il cireger. Ün cumbat invan sco bleras jadas, ma perquai fa Jacques inavant istess e resta optimist, o bricha. I's disch ün pessimist, idealist o optimist. Oramai sun utopist. Insè s'redüa que tuot ad esser ün realist, no? Cur chi's vezza cha tuot nu vala pü inguot, alura as dvainta realist. Il pü mal füss da's rassegnar, alura esi pers tuot. Schi's mettess las mans in curtaschia, alura as dess sü a sai svess ed alura ai. Quai nu fess el mai. Ma non sai, sche la s'andan permetta, schi lessi respirar inavant quel möd da viver. Eir sch'el es dvantà realist, Jacques Guidon farà inavant tuot quai ch'el po, nu's lascha intemurir da nüglia ed ingün, es davo üna greiva malattia darcheu bain in chomma ed ha pel mumaint üna fich buna fasa, scu ch'el disch. Gratulaziuns per seis ottantavel, tuot il bun per l'avegnir e qua amo ün tipic Jacques Guidon. La frasa finala davart quel chi dvainta sabi ill'età avanzada. As pudess crajer que es ün svilup insü, na? Spirtalmaing eir. Corporalmaing es cler cha quel va ün töch insü lura cupicha, na? E spirtalmaing n'he adüna sperà cha que dvainta cull'experienza da la vita, cun tuot la fuormaziun spirtala schi's dvainta, schi dvantess forsa ün po pü sabi. E que nun es il cas, na, na. Pü critic forsa, ün po pü ün po pü tolerant, ma sabi brich. Quei se reservava quinta fich poch da dvantar propa sabi, quiet, ponderà, equilibrà. M'impais dafatta scha füss propa in quel stadi, schi quel chi füss creativ gniss a la cuorta forsa. Quest mal dir.